Ajawui khamataiya paobing. Election Code of Conduct makashubingwui tungli kasaka action khuira da NSCN Wung Tangkhul Region na chishat haira. Assembly election li nganingkhavai Congress wui candidate aming phongmi haira. UNC na Republic Day boycott kasā chili Tangkhul Naga Long na kakatom phongshok haira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei. Paobing maisa eina nganā ngarumsa. Election Code of Conduct makashubingwui tungli kasaka action khuira da NSCN wui Wung Tangkhul Region na chishat haira. Khanmet miki kachibingli monetary fund illegally khayao la chingri eina sāki kachi election process li sheikhut khavai rot khamarat shokkhangasak mamayāmara chihaira. Central Administrative Office shong eina mishokda mishoka kachi Ukhrul Times wui pao samkaphang athishurda Wung Tangkhul Region na maram hi election wui stakeholders saikorali sanitize sākhavai ningrin eina kachishatna. Manipur li election kasāli makhamashung unethical otsakli kakatom double standard game onkahai theikakhuila hāngda ajawui election hi chingri eina michang mikhai kasā maleila sāngasak khavai sākapai sālaga yangsangmira da NSCN Wung Tangkhul Region wui notification chili hānga chiya. Assembly election li nganingkhavai Congress wui candidate aming phongmi haira. Ukhrul constituency li Alfred Kanngam S Arthur, Chingai ST li Sword Vashum, Phungyar li Victor Keishing da athumli kapangkhui haira. Nganingki kachi candidate aming list li State Congress kathāna Okram Ibobi Singh eina awui naomayara Okram Surjakumar Singh la zangda lei. Ibobi Singh wui constituency Thoubal eina nganingra, kala Surjakumar Singh na Khangabok eina contest sākida leida lei. Singh Heingang constituency li Chief Minister N Biren li ngatāki kachi Congress na P Saratchandra Singh li chihoka haira. Congress wui list khare chili shanao khanimang zangda lei. Patsoi wui sitting MLA AK Mirabai kala Oinam constituency wui eina Th Thoibi Devi zangda lei. List khare chili candidate 40 zanga kala list kakhane candidate 12wui aming ajawui changpeili shokmira da Manipur Pradesh Congress Committee wui Vice President Kh Devabrata na hānga. India sorkarna Indo-Naga Peace Talk wui Framework Agreement azingli rinlaga chān makhangazekwui vang United Naga Council na India Republic Day khamayonli mavāzang khavai chizi khami chili khokkha sāda katomra da Tangkhul Naga Long, Tangkhul Longnao and Longphang Coordination Meeting kapamli mayāngarok haira. Chiwui vang district kala block headquarters saikorali mavāzang khavai Longphang chairman bingna ichichāwui leiha leiretwui wungnao khaung saikorali saklāk eina chishat khami eina ngasoda implement sāmiranu da kazip chili ngasan haira. Republic Day khamayon chili worshim katamnaowui, worshim katongawui katamnao khipākha mavāzangpaimara kachi Tangkhul Katamnao Saklongna directive mihaoranu chihaira. Six times world champion MC Mary Kom Manipur li training khuisāra da unghaira. COVID-19 ngayaoda khaleili ningasharda kala Delhi li sikshun eina leida khalei hila theilaga shimvā khaungna phāmeihaora da kashinakhawui vang hivak training ungkhuisāra da hānga. Mary Kom hi May li sākida khalei World Championships, July August li sākida khalei Commonwealth Games, kala September li Asian Games wui vang sakchangda ngarānda khaleina. Delhi li COVID treat chuida khaleiwui vang National Federation, SAI kala Target Olympic Podium Scheme Committee na khamayā mida shimvak train ungsāsāki kachina da athumna phaningkhamiwui vang Mary Kom na ningkashi miya. Mary Kom hapta khani kathum shikha Manipur li train sāvāra da hānga. Alliance for Socialist Unity, Kangleipak, ASUK na Republic Day thang total shutdown ngahot haira. Total shutdown chi ngathor pung 6 eina haophokda ngazin pung 6 eina tangda sāra da leida lei. Essential services kala medical emergencies bing shutdown kasāli mazangmara da ASUK na hānga. ASUK wui press statement na kahāng 26 January hi India li Republic Day sāda mayonna, kha zimiksho chi Manipur wui kakhane Black Day sāda mayonna da hānga. Black Day akhapana October 15 thang khamayonna da ASUK na hānga. India wui Constitution hi January 26, 1950 li zatna kaphokna, kala Manipur hi independent state ngasā kasā chi 1949 kum India li tandi eina ngarum kahaina da ASUK wui release china hānga. Manipur hi Part C state sāda India li ngarum khangasakna, kala chi ayan kakaina kaji hi hāngda Manipur kala Western Southeast Asia wui mibingna phap tāda Republic Day mamayonla khanangki kaji eina, khanangki kaji otna da hānga. India li kazang eina Manipur wui status degrade sāhaira kajila ASUK na hānga. Manipur li khalei petrol pumps bing achi mashomara da leidalei. Achahon Keithelmanbi li ban kasābingna escort kazang petroleum product tankers sākazangmi la drivers bingli pangkaka shokhaowa da, kala otshot chi security lapses kasāna kaji maramli rakhari mikhavai Manipur Petroleum Retail Outlet Dealer Association na pokahaina chiya. Association china kahāng poda khalei chili kakatom chitheida IOCL, HPCL, PPCL kala Narayana Energy wui petrol pumps bing achi mashomara. Otshot chili sātsi kahai drivers bing chili compensation milu kajila athumna poda khaleina. National Highway 2 li, highway li haikhangayi norms kala rules haimi khavaila association china pohaira. Tankers sākazangmi kahai chiwui vangla state sorkarna compensation mikhavai pohaira. Election sākida khalei hili candidate bingwui criminal record leiakha yaruili theikhangasak kanaya kaji hi Joint Chief Electoral Officer CEO Ramananda Nongmeikapamna hānghaira. Joint CEO china kahāng candidate chiwui record local tui eina kaphong newspapers la national newspaper akhali phongmira chiya. Chi candidate kakapangwui eina khani thangwui alungli maningakha nominations file kasā kharei zimikshowui hapta khani mamangli phongmi phalungra chiya. Athumwui record chi political party chiwui social media platforms account lila phongmi phalungra da hānga. Criminal antecedents phongkhami chi detailed information of the pending criminal cases makupsangrang kajiwui maramla detail eina maram chithei phalungra da Ramanandana hānga. Kala political party na candidate kapangkhui kahai tharan khiwui vang candidate chili kapangkakhui khala maram ngarokrik eina chithei phalungra chiya. Candidate kapangkhuilaga kathum thangwui alungli candidate chili kapangkakhui maram chi Election Commission li report misang phalungra da hānga. Postal ballot mikhavai 33,376 forms issue sākahaiwui eina 929 misanghaira da Joint CEO china hānga. Postal ballot form chi 23,393 va khararnao san zingkum 18 kākahaibingwui vang khamina. Kala chiwui ngachaili 807 rāmisanghaira chiya. People with disabilities bingwui vang 6,988 mikashokli form 122 misanghaira. Kala COVID kakazā mi 1,140 la essential services wui mi 1,140 la form chiwui vang apply sāhaira chiya. State sorkar eina mayāda suspension of operation eina memorandum of understanding wui azingli khalei UG groups ngateiteidawui cadres 2,177 kala designated camps 14 leidalei. Kala chili leida khaleibing postal ballot shichinlaga khanmet mipaira da Joint CEO china hāngsanga. Netaji Subhash Chandra Bose wui 126th birth anniversary mayonda Rashtriya Swayamsevak Sangh wui Param Pujaniya Sarsanghchalak Dr. Mohan Bhagwat na Netaji li floral tribute mihaira. Chiwui rani RSS na Rajarshi Bharatiya Janata Skill Development Centre, Haraoro, Imphal East li aya khuikāya. RSS Manipur Branch Param Pujaniya Sarsanghchalak na kahāng India wui ningkhān samphang khavai kasāli Netaji na sāmi kahai mirin chikatmi kahai maramli hāngsanga. Netaji na khalattawui vang maningla yurwui vang ringmiya kaji hi hāngda, ithum a maningsālala awui thāda okthui khavai sāsa da hāngsanga. Param Pujaniya Sarsanghchalak Chi Manipur li Karyakarta Baithak wui vang mati thangwui vang ungkazangna. Netaji wui kapharā zimiksho khamayon sāda Indian National Army kala Netaji wui photo gallery la chitheiya. Election sāhaokida khalei state phangāli public rallies kala road show masākhangasak ban chi ajawui tarik 31 eina tangda kaseisang haira. Goa, Manipur, Punjab, Uttar Pradesh kala Uttarakhand li physical rallies la road shows hi masāpaimara da ajawui tarik 15 eina tangda ban sāhai kasā chi kaseisangda achahon tarik 9 eina tangda ban sārāhai kasāna. Coronavirus cases chungsangda khalei kala Omicron ngayaoda khaleiwui ningkakashak zangda political parties bingna la candidates bingna digital virtual media platforms, mobile based mode eina campaign sālu da EC na guidelines la mikahaina. Election Commission Poll Panel na virtual meet rungda Union Health Ministry experts kala election sākida khalei state phangā la Chief Electoral Officers bingli ngasanlaga public rallies, road show ban sāvāphara da tākahaina. Kha political parties la contestant candidates bingwui physical public meeting li relaxation mida phase 1 li kazangbing ajawui tarik 28 eina haophokpaira kala phase 2 li kazangbingna physical public meeting Marun tarik 1 eina haophokpaira chiya. Shim shimli campaign kazat mi phangā mang mayākasā chi mi 10 zatpaira chihaira. Publicity wui vang designated open space li video vans shikachin mayāhaira kala chi COVID restrictions shurlaga sāphalungra chiya. Candidate list phase kharewui ajawui tarik 27 kala kakhanewuina tarik 31 li finalize sāhaoki kachili yanglaga campaign atam chiwui athishurda khamina chiya. Commission china state phangā chiwui vaccination status la yangda polling li zangki kachibingwui COVID ari kakap kupsang khavaiwui vangla ngaran ngaye ngasan haira chiya. Physical meeting sākhavai mayākhami chi designated open spaces li chungmeikapta mi 500 maningakha ground chiwui 50% capacity maningakha SDMA na limit haikhami mi mashing teokhamamei eina zatnara chiya. Phase khareli kazang candidates bingna ajawui tarik 28 eina haophoklaga Marun February tarik 8 eina tangda physical meeting zatpaira. Kala chili silence period mazangla kahāngna. Chi tākam eina phase kakhanewui vang parties la candidates bingna Marun February tarik 1 eina haophokda tarik 12 eina tangda physical meeting kasā mayāra da EC na tāhaira. State wui district saikora COVID vaccination dose kakhane kapran leida khalei ajawui kachāngli kupsang phalungra chihaira. Hāngda khalei hi State Chief Secretary na thānda Administrative Secretaries, Head of Departments bing aya COVID vaccination review meeting pamlaga tuitak katāna. Zingkum 15 eina 18 alungli khaleibingli ajawui kachāng first dose vaccination kapmi khavai Education Department na yangsangra chiya. Manipur wui electoral data athishurda state li 67% na dose khare kaphaira, 51% na dose kakhane kaphaora chiya. Target population athishurda dose khare hi 58% kala dose kakhanena 44% mangna chiya. Election Commission nava vaccine kapkhami chi kathākwui alungli national average kashung ngasak khangaina. National average li yangakha 96% na dose khare, kala 69% na dose kakhane kapkhuiki kachina. Thuiphokbingli ari kapkhami hi ZEOs eina CMOs, DIOs bingnala yangsanglaga school wise plan semra chihaira. District kachida weekly vaccination outreach plan semlaga ASHAs, Pradhans, village chiefs, pastors, youth clubs hikathāli hosangda sāra chiya. Chili kahāng, ASHA wui incentive khami vaccination achievements li link sāra chidalei. Chief Secretary na kahāng athishurda state na districts li reward incentive mobility support khami sāda lupā crore 3 mira da leidalei. Latluida ajawui khamataiya paobing. Election Code of Conduct makashurbingwui tungli kasaka action khuira da NSCN Wung Tangkhul Region na chishat haira. Assembly election li nganingkhavai Congress wui candidate aming phongmihaira. UNC na Republic Day boycott kasā chili Tangkhul Naga Long na kakatom phongshok haira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.